Хадубги хъвадулеб буго Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, гӀарцал ракӀариялда, къайи бакӀариялда хадуб, хӀатта мискин-факъирасе бугеб закат, кафарат, мадраса, масжидалъул харажалъе абун бакӀарун. Мискинчиясе кьезе бугеб, мискинчиясул хӀажатги цебе букӀадгу, бакӀарулеб бу дура гьаниса гӀарцал, гъо мискинчиясул ургъел гьечӀо, хунищ гъов вахъунищинавун, цо машгиталъул чӀухӀараб купол гьабизе. Яги масжидалъул узорал гьарун къватӀиса кирпичал кквезе. Гьеб ккола диникълъи, дин бичӀчӀунгутӀи. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, щибил абураб дин бичӀчӀарас? Радияллагьу гӀангьуяс абуна, КагӀбаялда тӀад хирияб багьа тӀадегӀанаб хан кквеялдасаги, жакъа гӀадин чанго миллионал кьураб, жинда доб махалъ доб бихьун букӀичӀеб, хирияб хан кквеялдасаги жиндие бокьинила цо вакъарав мискинчиясул чехь гӀурцӀизабизе. Нилъеца бицула, нилъ руго бицулел чиха, амма гьабуларо. Нилъеца бицула бусурбанчиясул ракӀ хвезабиялдаса КагӀба биххи лъикӀаб рагӀулинав. Амма нилъеда кӀучула нилъеца риххарал русаби, нилъеда кӀучула нилъеца риххарал ригьнал, нилъеда кӀучула нилъеца цӀа-реццаб хъулухъазе гӀоло барщизарурал вацал, нилъеда кӀучула гьединанго барщизарурал яцал. Гьеб кӀучула нилъеда. Исламияб диналъги нилъедасан тӀалаб гьабулеб букӀун, жив-жив чияс жиндие бокьун жинца бищизе бокьараб мазгьаб. Бокьани шафигӀияв вукӀагъо, бокьани хӀанафияв вукӀагъо. Хадурехун рачӀарал фанатал гӀадинан, мун шафигӀияв вукӀине ккола, мун хӀанафияв вукӀине ккола абун гарбал ккун-ккун дуре гьаниве цӀацӀайин диналъ абун гьечӀеблъидал, яги мун накъшубандияв вукӀине ккола, я мун шазилияв вукӀизе ккола абун гьелда тӀад питна гьабейин абун гьечӀеблъидал, яги мун ашгӀарияв вукӀизе ккола, яги мун алматуридияв вукӀине ккола абун нилъеда тӀад гьабун гьечӀеблъидал, чияс бусила жиндие бокьараб жо. Аллагьас Къуръаналда хъвавхъе: «كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا», – абун. Дуниялалъул рукъу жинца киназе кьун бугила, бусурбаназеги капуразеги нигӀматал жодое бокьухъе бусизе. Столалъул мисалалда, гьав цуясе бокьана гьаб куне, дов цуясе бокьана дов куне, гъов цуясе бокьана гъов куне, хӀалица гъосул кӀалиб ччугӀа бугӀейин, дие ччугӀа бокьулин абун, гъура столалда нахъа ругел ччугӀа куне тӀамейин абун гьечӀелъидал. Яги жиндие салат бокьулин, гъов салат куне тӀамизейин абун гьечӀеблъидал. Яги жиндие цӀура-хинкӀал рокьулин, цӀура-хинкӀал кунаризе хӀал абун абун гьечӀеблъидал. ГӀадамазухъе Аллагьас ихтияр кьун буго, Аллагьас кьураб ихтияр бахъизе чи лъугьине бегьулар. Лъугьанани, фитнаялде ула, дагӀбадиялде ула, къацандиялде ула, нилъеца нахъ жиб бицизе бугеб. Гьелъ абуна, хӀатта мискин-факъирасе бугеб закат, кафарат, мадраса, масжидаялъе абун бакӀаризе лъугьулила гъоб. БакӀаризе. Мисал нужер, мисал нужер. Ракъуца хулел чиги тун, къасе къачӀечӀого сборал гьарулев вуго цо масжидалъе абун, бокьухъе какалазе бакӀги букӀун. Бокьухъе. Жакъа къуялъги руччабазул поликлиникаги гьечӀого. Поликлиникаги гьечӀогоха. Цо рекъараб багьаялъухъ мискин-факъирасдаги ине кӀолеб, женский гьебги гьечӀого. Гьаб рахъалда цуяв ватулев вуго цо чӀухӀараб купол гьабулеб. Дов рахъалда цуяв ватулев цо чӀухӀараб минара гьабулев, чанго миллионал тӀад хвезарураб. Гьеб жо диналъул весабаза кин букӀулеб, цӀехе гӀалимзабаза, нилъеца гурищ абулеб, Дагъистаналда гӀадинасел гӀалимзаби гьечӀин абун, кир хел ругел? Кир хел ругеб? къуккараб къуялъ ратуларел гӀалимзаби, къуккараб къуялъха батулареб гӀелму, цӀехеха гъозда. Гъозги жаваб кье, баян кье, ле, гӀадамал, гьедин бегьуларо, кӀвар бугебги тун кӀвар гьечӀеб гьабизе лъугьи. Гьеб ккула инсанасе гьава-напс букьи. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс ХӀикамалда хъвавухъе: «Мин гӀаламати иттибагӀил гьава ал-мусарагӀату ила навафилил хайрат ва такасул гӀан къиямил важибат». Гьава-напсалда нахъвилълъиялъул гӀаламатаса кколила, суннатал жал гьаризе лъугьи, лъикӀал жал гьаризе лъугьи, тӀад бугелъе мугъги рехун. ТӀад бугелъе бичча-бихъан теги гьабун. Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабулев гьаб гьабизе, ав дувехун ватулев вуго. Цо хӀалтӀуда вугеб маха бригадирас асе гьаб хӀалтӀи кьулеб буго, ав дува ватулев вуго. О, бригадирас асе щиб хъвалеб муцӀрул ахиралда, гьеб бу жакъа нилъер хӀалха. Гьелъ мискин-факъирасе бугеб нафакъа, къулгьу бакӀаруйла масжид мадрасаялъейилан, жакъа бугеб жух. Мадрасабазулги нуеца халабе. Мадрасабазда жанир рукӀула мискиналги бечедалги мутагӀилзаби. Мискиналги бечедалги. Гьанже гъо мадрасалде жанибе цо гӀаммаб садакъа цо иш буго. Закат гӀадинасеб, мискин-факъирасе бугеб назру гӀадинасеб жо. Гъубе жаниб бусараб заманиялъ гъо мискин-факъирасеги кьечӀого цадахъ, бечедавгун цадахъ ккулеб буго гъоб. КӀалалъ ав тӀамуниги гъоб бусизе, гъубехун гъоб кьезе, инструментлъун гьуркьув хӀалтӀизавулев нухазе жодоего, хӀакъикъаталда гъо мискин-факъирасул ракӀ гъолда рахӀатлъилищ? Осда лъалеб жо мадраса лъугӀараб заманиялъ мина базе улев ине ккулевлъи, кисиниб гъурущги гьечӀого, мадрасалда цӀалулаго хӀалтӀи гьабизе рес ккечӀого гӀумруги ун. Осда лъалеб жо къватӀиве улаго мадрасаги лъугӀун чӀужу ячизе ккулевлъи, гӀарац гьечӀони дой хатунги ячӀуларелъи асие. ЯчӀуларевлъи, юкьарай гӀадан кьейин абураб заманиялъ я долъул иссул, я эбелалъул истихара йохъ бачӀуларевлъи, довги лъалеб буго асда. Цинги мадрасалдаса къватӀиве авги улев вуго, басриял хьиталги ретӀун, доб бечедасул васги улев вуго, бащдаб асул нафакъаги кванан, ахирасеб айфонги машинадаги рекӀун. Гьеб жо зулму кколари? Кколелъидалха зулму. Цин мадрасабахъ жаниб букӀине ккеларищ варагӀ? Цин мадрасабахъ жаниб букӀине ккеларищ такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи? Гъуба жанибго гьечӀеб гъоб, гъодинан жуба гъубан кваназарурал гъол, къватӀире щвараб заманалъ гъоз щиб гьабилеб гъоз? Кепкалъеги, къвалакъав гурде ретӀиги, тӀадкъараб жинсал ретӀи гуруг. Неца киналго мадрасаби абуларо, ат-таъмиму минал гӀама абула, гӀам гьаби бецлъиялдаса бугила, цо ала гурхӀарал мадрасаби ратанани, гурищха, ратанани. Гьеб иш батӀаяб буго, амма жив-жив чиясда лъала жинди-жиндир хӀал. Тухтераца унтул бицулеб заманиялъ цере ругезда лъала жодо-жодор черхалъул хӀал. Биччан тегъоз, о тухтерас бицулеб жо жодорго напсалда къияс гьабизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадубги хъвадулеб бу, ахир щиб ккула буго балагье, гьедин гьабураб жоялъул ахир щибила ккулеб бугеб. Жиндирго бугеб хӀалги салбулъун, гъодинав гъов муридила. Жиндирго бугеб хӀалги тӀаса ун, лъикӀаб букӀараб хӀал. Цинги гӀадамазул хӀукъукъалги тӀад хутӀун гьевги улила, я хъулухъалдаса ула, я дуниял тунула. Чан гьечӀев? Имам абун вукӀарав чи хвах цӀезегӀан налъабиги гьарун аскӀов бугеб тукада, цо исламалъул стройка гьабулев вугинги абун, цоги рахъалде довги витӀун, дов туканчиясе дол налъаби кьечӀого, хадув вачӀарас, я не знаю илаги абун, дов туканчи гӀудизавурухъ. ЦӀехе туканчагӀазда. Чан терати нужеца дибирзабазул нахъе рехараб абун. Гьаб неца бицулеб жо буго лъан, бихьун, бичӀчӀун бицулеб жо. Цониги чиясда кӀоларо гьалъе инкар гьабизех. Инкар гьабизех. Гьедин гьабулеб жо динищ букӀулеб? Гьедин ралел жал мадрасабийищ рукӀулел? Гьедин ралел жал масжидалищ рукӀулел? КӀолеб батичӀони бачӀун теха. Анив гьардун, дова гьардун, къвалакьман сеткаги, мимидулеб кету гӀадинан, гьединан гьабейин исламалъул хӀалтӀийилан хъвараб киб бугеб? Киб бугеб? Исламалъул хӀалтӀи гьабулеб бугони, Аллагь чи волъие камун толар. Неца нижеего цӀаралъе бицулеб жо гуро бугеб. Жеги нужеда гьаб гӀужалде щвезегӀан нижеца нижерго видеоялда гъоркь нижерго реквизитал хъван рихьанищ? Яги гьаб гӀумруялде щвезегӀан жеги нужеда нижеца фулана фонд буго, нижер дагӀваталъе абун бакӀаризе нух бихьизабун бихьанищ? Гьеб хъвачӀогойин абун нижер хӀалтӀиги нухда хутӀанищ? ХутӀуларо. Дир хӀалтӀи гурелъидал Аллагьасул хӀалтӀих. Аллагьасул хӀалтӀиха. Амма гӀадамазда зулмабиги гьарун, гӀадамазе хияналъалабиги гьарун, Аллагьасул лагъзал махсараде ккун, ницу исламалъул хӀалтӀи гьабуйлуг, как раз гьединаб хӀалтӀуца ккезабуна бусурбаби гьаб бакӀалдех. Гьаб бакӀалде цӀар исламалъул абун букӀун, амма бизнес, даран-базар, цӀар, рецц, кап гьеб бугеб. Гьелъ ккезабуна гьаб бакӀалдех. Гьеб жакъа бугеб халкъалде ккараб унтиялдасан, вацал. Цинги гьел машгитахъ жаниб букӀулеб жо неца нужее бициларо, ничанги мутагӀиллъун ругема, 90-й годахъго машгитахъги дарсал русарал чи ру, къватӀир гьардулел чи рукӀина гьенир. Жанир рукӀина цинги сабабал хъвалел, жанир рукӀина гӀадамал чурулел, жанир рукӀина мавлидал ахӀулел. Гьанир къватӀир ругезухъе рачӀина шагьаралда чанги чи вукӀула машгит лъаларев, гъува жанив вугев жо лъаларев. ЯчӀула гьай цо кӀуду, я хочу сабаб писать абун, гъолги сабаб хъвалеги ункъо-щуго батӀе вукӀинарищха? Ас гъов витӀула пуланасухъе, дос ав долиялда гӀахьалавула. Хадуцин я хочу мавлид сделать абула, гъозулги группаби рукӀинарищха? Ас досухъе витӀула ас, дос ав долиялда гӀахьалавула, яги обедалъ улаго вачула дова гӀахьаллъизе. Гьединаб чури-чурпаялда гьоркьоб гьабулеб жо Аллагьасе гӀибадат букӀулар. Ниж гьаб кӀиябго бердаги, гьаб кӀиябго гӀиндаги гьеб кинабго бихьарал чи руго. Кинабго бихьарал чи руго. Жакъа цо гьитӀинав шпанаги вачӀун дие доказать гьабизе обратный куц кколаро. Цин дов гӀезегӀан чӀадовха. ГӀезегӀан чӀадовх. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Хадуб хъвадулев Сайфулла къадияс. Гъол киналго хӀукъукъалги гъовги улила, хутӀарал бакӀалги хутӀаразе фитналъун лъугьула. Масжиду зирар масжидлъун гьебги хутӀула. Зирар масжидлъун гьебги хутӀула. Анцу кӀудияб машгит бана. О кӀудияб машгиталда кӀудиял финансалги рукӀиз ккеларищха? О кӀудияб машгиталда завхозал рукӀиз ккеларищ? О кӀудияб машгиталда гӀеме-гӀемерал тукабиги рукӀинарищ, Макка-Мадинаялда гӀадинан? Цинги байбихьула къира-къвара, къира-къвара. Имам АхӀмадица абухъе: «Ла туфтахӀу дунья гӀала ахӀадин», цониги къавмалъе Аллагь дуниял рагьичӀила, «илла алкъаллагьу байнагьумул гӀадавата вал багъда ила явмил къияма», къиямасеб къо чӀезегӀан Аллагьас гьезда гьоркьоб тушманлъи гьабун гуруго. Гьаб жо жакъа концерт буго, цо хадуб букӀине бугищинаб жо бихьизе лъикӀа нужеда. Подвалахъ цӀаларал чи къватӀир риччараб маха риччарал чи гӀадин рукӀана. Цо дагьа-макъаб хӀули бижидал ружанхъизе лъугьана, гьанже квер щулареб бакӀалда руго, квер щулареб бакӀалда вуго, цинги цо къуялъ рес букӀулареб хъазал гӀадин гӀодор рещтӀичӀого. Гьедин рещтӀарал исламалъул цӀаруда ругел гӀуцӀалаби гӀемерал руго. ГӀусманиюназул давлаталда рукӀарал чангиял руго давлат биххун хадуб, Европалдаса гьебеде ракъуца хварал. Ракъуца хварал. Цо-цоял руго хьитал къачӀалел сапожникаллъун хӀалтӀулел рукӀарал. Сунца дол долде ккезарурал? ГӀолебищ нилъеца ГӀабдул-ХӀамид Сани, рахӀимагьуллагьасул, бицанани, досда сверухъ кинабниги карщги букӀун, политикаги букӀун, цинги бокьу-бокьухъе хӀайги хӀалтӀиги букӀун, цохӀо ГӀабдул-ХӀамидил манакъибал рицун нилъ тӀуралищ? ТӀураларелъидалха. Имам Шамилил бицун тӀубалищ? Имам Шамил ахӀулго хӀалде лъица ккезавурахъ? ТӀоцевесеб иргаялда наибзабаз. Имамасда аскӀор ругел чагӀаз, веццу-веццун имамги, цинги ха, имамгун цадахъ кванан, имамгун цадахъ дура-гьанире ун, гьезин имам Шамил ахиралда Гъуниб магӀарде ккезавура. ГӀарцуца ричун русун. Цинги ха. Гьединго цӀаруца ричун русун, кӀудулъи хъулухъал кьун гъозие. Жакъа хъулухъалги гӀарацги дихъ гьечӀо, вацал, дун вичун вусизеха. Дихъ гӀарацги гьечӀо, хъулухъалги гьечӀо, цӀаралги гьечӀо. Нуж дида хӀинкъуге, нуж хӀинкъа, хъулухъалги ругел, гӀарцалги ругел, цӀаралги ругел, посталги ругел, макъамал кӀудулъалабиги ругел, гъозда цӀикӀкӀун хӀинкъа, хадув, гъозда хадуб бегьула дихъеги рачӀизе. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги нилъее, гьелъ гьабулеб жо букӀине ккола лъан гьабулеб. Гьабулеб жо букӀине ккола Аллагьасе гӀоло хадуб биххулареб, хадуб чӀунтулареб. Гьабулеб жо букӀине ккола Аллагьасукьа хӀинкъиялда гъоркь. Гьелда гъоркь букӀизе ккола гьабулеб жо. ГьечӀого исламалъул сураталда гьарулел макияжаз нилъеда бихьулеб буго исламалъе гьелъ кьулеб гьечӀеб файда. ГӀаксалда бусурбаби, гӀодоригӀан, инжит гьари, хӀакъир гьаби, къуват гьечӀел гьари гурого. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги нилъее. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.